Is mise cát an áit agus an áit atá a gceist faoi láthair ná an áise thir theas go dtíreach an Téalainn. Thug méid cuairt ar cheacht dír ar an dros seo agus tá méid taisteal le 5 mí anois. Tar éis me cuid ama sa chambód, bhog mé a raig go deisceart na Téalainne chun cuairt a chuairt ar roinnt Ileán. Chris méid go Koh Chang, Ileán atá congra go dtí an chambód tar éis 2 uair 10 ag taisteal ar 2 bhád, 2 bhus agus 2 thugtug. Foréir gach aine, bhí feibanna techniciúla móra a gom ag an buinte seo den taistil agus chail méid gach rud a hafid mé ar mo chamra. Bhí roinnt fí seán ingrucha a gom ar mo gaháin I gcóir na madsó síalta, so bhín mé a úsáid asta ach chun an iarna rá níl an cáilíocht mar an ggéine. Is ceantas na Hilánacha trais é Koh Chang agus sé an tríú Uileán is mó sa Téalainn tar éis Phuket agus Koh Samui. Tá sé 123 km carnógach san Iomlán agus tá sé lán de Duffer, Páirc Náisiúnta agus Trána Íomhain. Ní hagann an méid duine céanna go Koh Chang go fóil ná ceantas na Hilánacha níos go tíonta, ach tá sé fós anna forbairte I gcomparáid leis na Hilánacha sa chambód. Dá misil sa taobh nach bhfuil forbairte go leor go fóil, bang boa sa deisceart. Bhí sé síocánach agus bar an túil, ní raibh mórán ar na tránna fiú. Ach bhí fánar an Téalainn ar fada eáil dar nóig agus mar sin chuir méid glúiseartha ar cias. Tá clú agus cáil ar na bóthir a Koh Chang tuis go bhfuil siad cócasta sin. Nuair a hamáin mé faoi na bailte eile, bhí áthas orm go raibh méid fannacht sa deisceart, ní raibh siad bar an túil néachar agus bhí an bia anna costasach ar fad. Bhí bacán le ceantas na trána freisin tuis go raibh siad príomhádach. Thug méid cuairt ar an trá is catíanta, White Sand Beach. Glóir for mé an trá, just bhí arm dul isteach cúpla sais alleys agus tá sé seo go háling. So seo trá White Sands, pretty self-explanatory mar a déirfa tá an ganamh anna bháin ar fad agus tá an isce anna chum agus tá sceithimí an dain orm chun dul isteach san áige an seo sa Téalainn den 100 uair. Is dócha gúil sé anna cosú leis an ceanna sa chambód bhíos ar Ileán Íomhain darban an Koh Chang Loam agus tá fí seán ar sin ar mo canéil béarla céad in the place, so chuig mé nasc an sin le sin mar bhí sé sin do creita ach bhí sé sa Gulf of Thailand comá, so an isce céad atá ann ar aonós ach tá sceithimí an dain orm chun dul isteach. Lads, tá an isce cóta anseo tá sé do creita ar fad ó mia, tá sé cóta nómh cuma. Wow, go háling cósaléir, just tá sé cosúla folcarán, tá sé go háling. Agus féach ar an Duffer ar fad atá anseo nach bhfuil sé do creita. Current sé Hawaii a gcuine orm nó beidir Rio de Janeiro, just an trá das íomhain seo agus an sin díreach an slí ar fad, Duffer. Wow! Neadar an raibh mé in áit mar seo hana féin, ní dúirt an go raibh leis na cnic agus mar sin de agus féidir leat a eáil inis céco do an séireach an bhfuil na bóthir mar tain sé suas mar seo, so just tá mé bheith cuairmach ach tá méid buin taitnamh as an snáb seo ar aonós.
An chéad lá eile thosaigh mé le roinnt ibre I gcaifé á túil. Bhí na roiirceanna as an domhan arís. Tróna, thug mé me chuid glúisrothair amach arís agus cuaigh mé as darb anam siada. Woohoo! Inúmh tá mé ag dul trí áit anna iargiúlta tá na bóthir níos fearr. Agus níl éile timpeall le háite ach tá mé sa dufar lads. Ní an parc náisiúnta tá gceist tá mar an taobh eile den oileán ach tá an tíreacht mar an ggéine. Tá sé fiáin. Oh, yeah, seo an saoil lads, seo an saoil. Agus tá mé ag lurig as nú trá. Éon rud. Ba réir, tá scríbe an séasúir trim a raibh a gceist, ní raibh an as go mánaíochar as ar an móthir. An sin thug mé cuairt níos díal spéise anna nabh go nach. Seo é an long taobh sí, the galaxy. Ba óstáin é sa gábhíalta agus go háirithe bhí sé plódathe le daoine ón rúis. Fuair duine bás ann FEARR agus I 2016 dúnach an áit ar fad. Bhí turasóirí fós in ann dul isteach sa long I rith an lé ag an am sin, ach stop é sin go léir I rith na pandéma agus níl cead dul isteach ó shin eile. Tá an lung agus tá na bád beaga eile ar an complex líonratha agus fágtha. Leis sin bhí sé an am fila tharnáis go bangbó a rís agus fécant ar líon na gréine áling eile. Well, gacéine taréis 3 lá íbhing a caithfh anseo I Koh Chang, tá a cuid ama ag críochnú mar ar madan, tá mé ag fila arás go Bangkok, agus an sin beag mé ag dul chuig ceann scríbe nua a rís agus tá sceitmíní an domhan orm mar bhfuil nach mór gach duine gur bhfuil mé, bhfuil siad an céad ceann scríbe eile dom. So cíimiid an bhfuil sé comá sin, tásúil gom go bhfuil. Ar an omláin bhain mé taitneamh as Koh Chang is réomhrá úntaach é go dtí na Téalainn sa Téalainn go ginearálta. Tá sé anna mhór ar fad, so is dócha go bhfuil agsúlacht ann tá rud ann de nach mór gach duine. Ach bhí míbhantáistí ag buint le sin comma, bhí na bóra códáin séireach ó bhí sé scanrúil chuna bheith ag timáint an scúter an uair seo caiigh mé rá agus is bralum a bheith ag timáint timpeall na háite. Agus ina chearta sin tuis go bhfuil míad sa dufar tá anna cuid mosquitoes agus mar sin de timpeall na háite, so fuair mé anna cuid bites agus tá sin ceart go leor comá agus ar an taobh eile an sin tá anna cuid resorts anseo beag fiú níos mó forbairte ar siúl anseo I cúpla bliain tá cínta. So déirthing má tá simigúis an fíorhéileann a eicáil sé seo an tam chun dul go Koh Chang mar cúpla bliain. Beag sé go léir mar Koh Samui nó Phuket nó ceann mar sin atá anna cuid turasóirí tá sé forbaithe go dtí an max agus go dtí anois go háirithe an taobh ó theas an seo níl anna cuid turasóirí an seo agus is brala mé sin tá sé níos fearr mo thuirm se féin ná an taobh iarthar ach sin mo thuirm se féin mar dúirt mé le tá na resorts go híomhann comá déirthar ach bhí sé dú seánach go leor I cúpla slí agus slí eile tá sé cóiasca go háirithe mátá airgad agus agus bála stul go dtí na resorts ach Koh Chang anna himúla fad agus cíigh mé sa céad áit eile sibh slán.